Республика Синандыр Турчаткан, Шасхана Толгонарнын, Хакас Эстрада Сарынарынын, Маринда Кшикшаяшылар, Ханы Паралашалар. Пюлгеде Ахванда, Сюмен Прокопьевич Кадышовтың адынан, Культура кынында шетін жахатерткен Марығда, Артықтарның артықтары, Айтық сұқтарын көзіткенер. Улық Арған Юрей Пасталар алынанда, Хакасияның Угрыдык Базаналық Министерствызының үйін специализы Анна Антоновна Танбаева Марық жыларыны алған. Мен үзіншем, Учасханат Марығын, ханатары тыдырына, базы, мен сақчам, бұл четінші марын, болар жүртер, четонші марын болар, четонінші марын болар, жүзінші марын болар, аңызна ұғайзінші. Марынның көстіп жүзі, агер басақчам, Игорь Федорович Баргаяковты. Мен Часханат ханымдың алғыс үстері жоқтерсіздім. Успыс барбыз, чаячы чұтыстарын үзілбезін. Анты көдірді қодырсын. Мүйіскөлің әрмандық таланық балларының қыстың бір ай болуынардың республиканың шып, олар сабландырсына қыстың жеріне бір ай Россия сейнінді, Телегай сейнінді, мен аға ізеншем. Қата бұқ сүріні бұл үлі күні. Марығнай 6-9 жастығыларының соло номинациясында асқыз алдағы Катя Кызласова Порунғы Обата Сарынан асқан. Қызы жақ оғақ үстініп сарынан. Бете ол бастағы степені лауреат болуызған. Мен 2-ші ел Раиса Егоровна деп үгірінші. Раиса Егоровна мені мағыт үгірінші. И мен ағы күптіпші. Катяның музыку ұстағжызы Раиса Егоровна Сербегешова болша. Шоқтырға керек Раиса Егоровна шаяш үгірін жілерін шасханат Марығда түрімел араластырша. Катя Кызыласова шықласы үгірінші. Хайдар шақсы қызжақ. Шақсы үгірінші. Ана не ұңды еді шақсы ғанна. Тадар тілін шақсы үгірінші. Нұпс, түйін құлмай арқарлы түсіну. Мен ақты перема переживать болып сұқым бірема қайдары. Танкім кем месті болып сұқым, бірденем болып сұқы. Ешкім, Катя, паста ғорын алып алғына қайдар өзіншім. И сақыншым паза андар қызын тоғынырып сұқы Катинан қадыя. Анын оқартық күшінір сұқы сарнерге я, Катя. Сарнер сұқы я. Катяның ішісі Ирина Владимировна қызы жаның шаяшызын азарға хабасша. Ананар ол қолғына арғы мүрейлерге қады шүрірге күстінші. Менің мұнда қызы жағыз барды түн өстім. Менің өрінізім алғыз жетіп берігі құчым Айси Егоровнаға. Асқысты біз районы конкурстырды арылысшып, песне года. Анды үйкінде орын алғыз. Мұнар қызшылары региональный конкурс болған. Анды үйінде орын алғыз. Марығны пікуле алса ше, қайты ол үшті? Шақсы, организованность мағат. Өрністік білтірше тадыр шонының үшін мұндық балырды күркіргінді таланық балырпыстың тұлдыры. Шоқтерға керек Ташты Пайманың басқа республиканың прай аймақтарының база Ағбан Қоратың шарық шылтызақтары болғанар. Марақшылар сцена зар, сон сүрістіра сұқыла тұрғанар. Арджинкинз Аймандағы Курунар алдағы шылтызақтарыны шапсық болған көрерге. Бастағызын шон стенді сарнадыз. Сарнам, құрық пен прай. Мағыт еді. Мен шетті шастың сұғары сарнега өгіреншім. Біз пері оға өртемінен кез. Бұл үшін сәнізі көргі сұғади пасқы кіздер сарнышылар. Олырдың сарынарын, теманы пасқын. Оға мағыт сарнышылар. Біз пері олырды ұттығы кенгіз, біз
Сарнигапстан, Алда, ну, районы Кюстберга. Устахжалары Сергей Дмитриевич Арапкаев культура керенда от сазыра шелестен салған. Ол үсшеткін түліні посара нарына үгірдіріне көп күсалша. Олғынарда хака сара нарын хынып сарнапшалар. Анда бұтын подарқы центр. Ошқолар оларының жасыдыр көлі чоғы. Афокультатив өз. Көнесі үгірет сөз. Татьяна Владимировна, сөздің руководитель, ол подарқы көліні үгірет сөз. Но мин анда тогунчан музыкант, методист. И вот пловарный течи дектар пар, олганахтар, сузы дектар. И угрет чема оларны ой. И взрослый ларын, сарынарга, сарнага. Сынек терет шири, хакасия. Жатқан ал жақтарының клуб ұстақшылары қайды болып тоғыз апар жатқанарын көріп боғдар қырғалы қалшы. Пенедек таныфтерға керек пи аймандағы шапты қойбал анында басқа аларының клуб ұстақшыларының шақсы тоғыз апар жатқанарын. Олар шасханат марығды түрімін олғанырны аралыстыршы алар. Қанат Марах нашыл тұзақтарына азар паза, олардың шаяшыларын келедір пүйгінің үртірілші. Анаңар пұдай үркен Марахды көп шаяшы олғанар, араласқанар. Марахның инкшігаралы шызы Софья Самрина ағбаның болған. Ол оға нептіг сценада тұтынған Марахға сілік костюм кемдіктір. Анаң музыкостық шызы Татьяна Александровна Машинец. 10-13 жастығыларының соло номинациясында үзінші степенлік лауреат Малика Рыбина Шыра Айманан, Марыға талық ертіп алғанар артықтарының артықтарылы. Олар постарын өдек, сценада айтыс көздіргі күстінгенар. Екінші степенлік лауреат Айима Барашкова, аның тұғыншағы нары ұжызы, жезі басы тұңмажағы, аға шүріп серге басы болыс берірге келген әр. Біз бұл марыға келгіз, Асқыс районының пұлындық күл алдың. Менің ұбынучқым үйгірінші Хакаски Катарновский гимназия интернаты. Нашарный класстың сығары сарынып бастан, шақсы сарыныпшы бітке. Неге особенно ужасна. Пасқалары да жақсы күйшіткенлер, прайларын мақтапшым, қиға жақ балалар үйткенлер, үштің тадыр балалар үйткен бұлпыртырлар, жу мақтапшым прямы қиға жақтар, прайзы мағатсарнадылар. Пустарының тілерін штоп білгенлер мағат. Күңніме кірген менің бұйлығын. Юрчим, что мином палом, одимахат сорнешься, кем не мекрыган,
Юргенде сцена, да поздно свободно чувствовать, пусть магат югренустер, югрецултер, андер магат, магат югречелдерпстан, а уже сударга, кем не мне туда, магат сарнушелдерпстан паллар. Хакас, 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 сардам культура, зимпиршелдер, молодец-то. А именно Марага Тимнен музыку стожезе Елена Самсоновна Толмашова. Постарался мы сам, чем Игорь Федорович Маргаяков Талхас Вузарга. Пусть сейчас ханата Тюстепская Несонда, Паллар Прайзда, Сарнирга Сына, Уйсахшин. А пусть сейчас ханат Полбан Булзе, Сидыге Хуарак Положих. Алхас Сергей Игорь Федорович. Пиди сермендах конкурс тадр, я таке тесто пискенеск ушел, полярная пиди сцена хасаршета, и писал там хостре угорничес, хайе полярная сцена схар, хайе уларна селики безахтар тонандр взор, хайде сли унерни кюс перегезах, полазахчелар, писал школа де амде. Уга, куп сарнашет ган бала, куп. На прайзе килполбан, ам тынык тузу болтарлын озы. Ана ар прайзе килполбаны, шепель келген баларға, мен мақсыншы, бостарын чек, сыду бұрла, сынады, төзік. Хайде мен оларды өгіреткім, ол бірде хая барбады, матлама болды. Ары баларымға барашка ваима, лауреат второй степени болтарды. Сахарчин, мину сахар хансазм, мину шух таншон, прайтов прайтов. Алгас угазарасха. И алгас прайз надо, кем мда арласхан. А по мда конкурстер, пскекирек, шелдансе, мда конкурстер ползина. Кил эстрадный вокал болды. А ты кишелды, фольклорная группа на фольклорная группа лардан арзинда маралар парпсы угачыксы болот. Елена Самсоновна поёк отогу грочи угрынжелерінің шаяшалары назарына көпті оса парша. Хайдағда маралар гаулар прай көңнелерін салып темнанчайлар. Ше прайла неме шылбаран полвинча. Неме баха көміз ар білдірші, вот фонограммалары ит полвинча біз. Костюмнар, шақсы костюмнар таулдыры, костюмнар тік полбейді біз. Олы прай, еже бабаның қостыры еңкірістіген немелі. Фонограммалары ақшы бекселер, олы рух. Костюмнар еже бабаның рух текселер. Аныңар амынды қолы. Бүйінгі күнде фонограмма едерге елед ақшы керек. Морсаншым асықсы районын келген баларға. Хайды ептігі тонан ғаннар, хайдығы үннері, хайды үттік шылығы. И хайды ептігі тотоншылары ол асықсы районын келген балары, оларға мұрсынды мен. Олардың көміз үгірін мұқаларға сағын жұмыз, баларымның көтіпшім көрінер. Хайды олар тотоны пілшілер, хайды күшігілер, олғылары да, прайзы да, ептігі матылыма кемінен келдерлер. Шақсы. А пазы Белоярская школа, руководитель Аткнина. А ор с хазжихстаран да сарнанер. Хайды унейра хай. Ор с хазжихстара. Пистан хакастельнан сарнапшат ханда еще хандра билдршов. Иптиг, унейра селлиг, уттиг, прай. Шақсы кемнен келтірілер. Оларға мұрсынды мен. Ой үрткен Марағының пазы бір шапсықсарен таңықтерға кері. Марағ аралысшыларының ұстық жыларына үнітін мастер-класс үртіргенар. Үгірчілерде постарына көп неме алып үгірінгенар. Жүрді позының решенияларын сығарымыз, аның піске үші совет біршілер. Педидоғынар, как бы мастер-класс үттілерілер піске. Олардың шоқтынған сүстері, мен бастағызын істеп, мастер-класс жазамындық, руководителеріндің ұлы үгірін істігізілері, мастер-класс бірістінді шақсы.
Прай темнен, темнен четкен кызлер, прай темнел стере, иптик матлама. Ведущий Ирахпашева, ходи иптик. Шылығы шоқтан шоу. Балардың епте шоқтызып білші. Аныңар олар, балар тұртық пен саны сұқшылар. Бүте сәрін жым. Шылдың шылға бірлі сарынлар, болы сарынлар болбысын. А көп аймақ басқы сарынлар болсын. Аймақ басқы композиторлар болсынлар. Е, ол сарынлар, ол ғынырға базылған сарынлар. Ол көздердің сарынларын писал бен, а олғанырға базылғын сарынар болсын. Композиторлыға айланшым, олғанырға сарынар базыңар. А біз, аны оларды істі демейер біз. Шастығылар арасында пастағы степеннегі лауреат атқа тұрысқан Ағбын Пілтірі Аймандағы райкафтаралының шарықшылтызағы Ирина Сергеева. Ол қары соғысарыны толдырған. Аның ұстық жызы Елена Григорьевна Райкова. Пастағы жының бұқ олар да өгірінгіз, потому что бұқыжығы степелвен жүрінде, прай сестерді жоқтыз. Шухт нахабс. Меги где сах чем сидит к ним с хотя раз праздни махот сидчи поздно га праздь табрахал все у финал га пра из ткенде спонсор табл га Чебедаев Евгений Степанович спонсор полган костюм таки с фонограмма лгапсу ах что знам пис мин сах чем пасхолардан уровень поспол вапс. Прайни магыт болган хандры, фазы шоқ-шоқ хандры болган. Улуг алгыс болган организаторларга прай магыт болган хандры. Хайды костюмнар тигергепске кузып сагын мылгам. Пазы шылды марагды. Шархышыларда нашари тускан шылтызактарнын шаяшаларын хаттыгы паланар. Ансына сылтыглар болганоқ. Мен санап шым кем тадыр сарынарының айғыз, айғызығы сақчы тілге хайдеде хайды саларға керек ол ин өні. Мамандық технический өңделердің шоқтызы, көрім язы, чы өтшелер, парчам, келчем, ол кізіні хайдеді сабы, ну, кізіні құлағында құмай ескілші, ол шақсылың өскерчем, парчам епарай, ол білдіртті ескілші. А оламу қажын кізі микрофон пастарана немецсіқ, тадыр ділі мінді айнан мұшы орыс, тапсығылық системаға. Анарта санап шым бұл қақа сарының айық ішкен кізлерға хайде де хайық тақтығы керектір. Тадарлар болзын малай орыстыр. Ну, екен жезі репертуар түшелер, алай ба балар хайде сарын санап шылар. Ну, аңызы біздің қақа стілінің көбілер пасқан Игорь Федорович Баргаяков ба, біздің қолымызын сқашуқ де керек. Мынды пазуқ, мен санап шым педе, үйнетін мінді хайдығы 950-ден болса, олық по кадышевтан адным кенденде жизе хайди дол тохсты педиал хайди хакас кюглерин пазып хайди гундейнан по тапсаглар сарнар гундейн пни итуп жизе алын же мунды гюнетен семинар ехтерилген болзе мен сандуши мағат болар шық өзін жизе мүн мен танықты керек хайдигда болзе кюглеп шытсе по тапсагларды көн көгінің шолын мелодияны иди дейшісі мен көгінің шолын орты орты яңыландырып, я, ну, орты сарне керек. А то пыстан сарнап шефс қайдет әнеме, ну, сабы-сабы тегвин бар сөз, я, ол құла қайсыл, иди кесіл бұл қоршы. Мағыт мұндығы немелер ертшіткен үшін, балыр сарнап шыққаны жізе, тадар ұрларын, қақа сарларын сарнап шыққаны. Мен сақ жым, оға мағыт неме,
балар көптен көпілі, бұл шемен сезін болдырғанды жызы ам эстрададан ұдайын алсарын ұсықтылар, я аңызы оға мағат немі. Жеті шастығылар арызында үзінші степеннің лауреат атқа, базы үкінші степеннің лауреат атқа, қобыжар алдағы Мария Тян, базы Кристина Диденко тұрысқанар. Қызы жақтар, жас қанат марығды пастағызына аралыс пен жалар. Оларының музыка ұстақ жалары Мария Иннокентьевна Аткнина. Тадыр сарын арғықын жалар. Бұнда пірле тадыр бала жақ, Азарика. Орыс қызы қастар, пасқанация қызы қастар. Шоқын жалар тадыр сарын арға. Тадыр үлкінерді ұжып жалар. Тадыр тілінім кемесімен оларды үгірчен жоқтынаға. Прайсарнар сестерін прайпілшалар, нөйімі анда ұрлапшалар, прайпілшалар. Көп таландық балалар, шақсы сарнапшалар Ширинский районным, Устябаканский район, көп балалар. Олғы жақтар болғанлар, олар пастығы қате келгенер, үгіренерлер. Балалар жылдан жылға жақсы ұрлапшалар. Ансамбль номинацияда пастағы степені лауреатың арластық пішен Қобыжардағы Мария Иннокентьевнаның үгіреншілері қолға кергенар. Шеңістік орынар олар шылсай алып, үгіреншілерін дың өріндіршелер. Солистер и три обстым ансамбльді болған. Азарика пастағы қате, мен шо анына переживать болған. Жақсы саднан. Марина Черкашина, пастав тоже Жланнар. 14-17 жастағылар арасында пастағы степені лауреат Алина Капсаргина болығысқа. Алина республика сиынында үртіріп жатқан жасқанас марықта екіншізін аралысша. Алина үдік аймақ сенде үртіріп жатқан марығыларының аралысшызы болша. Шалтырыма шеңістерге шетше. Сола паза ансамбль номинацияларда аралықтан. Ансамбль номинацияда екінші степені лауреат Сыплавықтағы күмістер ұлма болықты. Номинациясында саға сетік болған аралызарға? Соланы. Ансамбльді әнді көп қызы, хорық бенжім, солыды шақысқан түршім, қадеті
хорохстах. А мы шалсхан не мысом. А ансамбль да не мыщит пен сырырге, пастага орны холга кирырге? Ну, пастан пыр хазыжыга скильпул бен. Анангар сахчым кемес шит пен аның үнін. Хады репетировать пулгапс, а мэнда ул шоқ сиитк пулган. Аймақ районылардың палы көп сыхан. Тыгы шилды хадиты асқынық пулган, а пүл көп арық пулган. Анангар сахчым мағытырт барган пүл. По конкурсу мен пастағызны көрбен же, маның алынды ертерілген конкурстарды көргім, дек Алина Арылсықынды. Пүйілгі конкурс маға салып өзігі арық сенде ерткенге түйіп үлдірді. Аймақ районардың келгенір балалар. Күміне кірген Бейске района келген олық үгі сарының сарынан. Балаларды қадетегі. Сцена жақсығы посты епте тұдынырға, постылын пілерге, ана олар олығыларын зары көр, әдек епте тұдынырға, ана навина постылын үгірінерге күстіншелер. Орыс балалардың акцент пір, ананың ар, но бұде асарынып, шықан арылып, шықан арынырды, мен сақшым шақсы, ананың ар, хакасы дошвыртып, шықанда хакасы культуразын, бос хакас тілін пілшеткен, ну, сарынып, шықаны сақчым шақсы. Алина Капсаргинане, паза Аня Табаргинане, музыку штовжезе Виктория Сергеевна Бурнакова, Марага Тимнен. Аня Табаргина улугмарагда пастагызна араласхан. Алты тоқс шастагларның соло номинациясында ол икенче степеньнек лауреат половысхан. Мин пастагыз шил сарныпшы. Мин сарнирга хынчам. Шастханат марых шахсы ирткан. Сейчас ханат марганың шеңісшелері арластық пішіктерінің пасасайықтарының танықтатқанары. Пасуқлы нашыл тазақтарының ақтары шәрі түстілері. По марганың сені мұның мандар үдіклі өзі подырзын на шәріқшіл тазақтарының ақтары алмандар азатлы тұрзынары.